Сахалачи фирма, ретиниката, интеллектуальный онню Россия Барумунугар Болар, отчеты тех, кто стоит с Гарнитен, Курека, регионал, Тихимагаджукуска, Гейки, Стигулин Болнаста, Уникулустан, Аграха из Халаха, Сколверне, Челер Мустан, тех, кто стоит с Биркелем Никсайн Рига, Тухоланар, Бреектерен, Кемискетилер. Республика Рдунен, Тогон Тогос, Аграха из Халаха, Скола, Утумнах Тугулелир. Уверенная Челер, тех, кто стоит на Раскорингунен, Сюхи и Титинен, Огурота Ханюнеринен, Улягату Тулар техники Нюнгаруна Джарктаналар. Маятага агроскола сайная оголорга үлі лағырын үлілетер. Үйренәтчілер бұйылғыттан мөтті қыңырыны иделер. Үлбұт мөттеріттен суынар мұланы, бұрдук ағын, еңемтелі ағытығы оңырын атыға тахаралар. Аналлах жету пұппұт, он сәтті өлені бұхайын қаптағайға лағырға тұтаммыт. Мөт қомерға оғылыр бұтын мастер өреттіға де. Оны бастықы ғыл болан нағал бәк мөте бербәтілер. Ол ұлбыт мөт түрдің 5 километр бұтыттан бұйыл күхін ұстата де раз продукцияны оңырғы оғылыр бігіге өрет әбіт. Чурапчылуғын ажылуына сколата сақы ынағын дәлетіге өлелігер. Оғылыр кетән көрбіттерін түмігер, сақы ынаға ұрыға дөбәңнік қаптарбат үйті әттіктерінен бай денбелетілдер. Ажылуын нәхелі кегер ұжасық бар, бірақ көреде, әмін антағын жауын, олынна хін Уайдтағым, Этиодоров, Дмитрий, Стемьянович, Анахтары, Тутар, Итер. Хана улана, Пубихиге, Условия, Бутан, Тулуяр. Хаб, она Юдюн, Ирнаха, Улахан. Дойду экономиката, көміс, газ, қыстоғынынан әрес айдыбат. Онын тұз қолатын оғылыры, әбігі түрік жарығын сүргіттен. Эби сонун көрүңнери беретен Балабай продукция номерлары керексе биллер. Бу аньюну биһиги былырыңыттан аңа сагланыттыбыт. Былырын буллагына 2 жеппен агроскулаты гарыпып бүттериеммет. Анью түмүгүнен мөтөң орор проекттарынан мега хаңалас мая осколата кыйылак болла. Үйрөнөтчүлөр бүлөнөн күрөк Россиядагы түмөгөр кыттар ческетигистилер. Саргылана Федорова, Владимир Таюрскай, Саха телевидениеде, Жукускай.